Parintumeng tayo. Kararag ikinakatalig. Diyos, ang manakabalin amin, pinagnanayon nga apo. Bigbigan mi, anak no aniyaman, kinaman nga asin kada kami, ken aminen mi, as ipapakumbaba, dagiti pagkasapulan mi. Ikarimi, ti panagtalet mi ken ka, kaniti tunggal maysa. Isigagagar anakem, sungbatan mi, ti ayab mo, agbalin nga adalan, babaen, ti panangmulimi, ti biyag mi, amay tulad ken Kristo. Amumi, daytoy nga ayab mo, kalikaguman na, nga agbalin kami, akatalek mo, kadagiti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi, anak no anyaman, dagiti parabor mo. Ipatek ken oseren mi ida, itinayinsiriban awagas. Iburay mi ida, asiayan, kadagiti pada mi atao, ken isugdi mi ida, ang makayayo ken ka. Ikumit mi, dagiti bagbagi mi, dagtultuloy, apan nakatubay mi, kas katalek mo. Kas kamet ken nga ikukumaan mi nga awisen, dagiti daduma, nga agbalin, akatalek mo. O Diyos, ang manakabalin amin, ken agnanayon nga apo, dawaten mi takas, iti panangirugim daytoy nasaya at akananakem kada kami, itong palmetlaen ken Kristo nga anak mo, ken apumi. Amen. Apo San Jose, ken Apo Santa Maria, nang italkan ti Diyos, ibugbog nga anak na. Agtukaw tayo. Kas pagaam mo tayo kakabsat, ngay tinasantuan amisa, ket iso ti kangatuan, akita ti padagkay dayaw. Rumpeng nga rod at tunggal somrek tayo simbaan, maipalagip kuma kanayon kadatayo at simbaan, ket balay ni Apo, Diyos, ken lugar a pagkararagan. May sa lugar a nasantuan. Rumpeng nga rod a marespetar ti balay di Apo, maipakita daytoy babaen, tintay panangitdep kadag cellphone tayo, tapno maipamaysa tayo tintay panagdaydayaw iti Apo, ken tintay panagbado wen panagaruat iti disente amay kanatad imatang ti Apo. Agyaman kami Apo ti kooperasyon. Dagiti naawat na intensyones sila ito'y amisa. Requiem Mass para kadagiti sumaganad. Senaida Palino, Rosel Palino, Jerby Palino, Cherry Palino. Jesus Bersalona, Rosika Tabangin, Francisco Galapate, ket Anasita Galapate. Para ti binminatay ti pamilya Paletpet ken Joperio. Filemon Madriaga, Rosita Madriaga, Pong Madriaga, ken amin aminatay ti pamilya Madriaga, Mailet ken Dakkel. Santos Sanchez, Manuela Sanchez, Pilar Torrijos. Benedicto Garcia, Alfredo Concepcion Rodolfo ken Alejandro Virgilio. Misa de Gloria para kay Kisha Jamil Beliesa. Misa pagyaman met nagapu kadagiti sumaganad. Rogelio Palino and family, Mr. and Mrs. Gretel Balicano, Mrs. Joy Bizares and family, Francis Ethan Cadoy and family, Gina Bose and Mary Chris Bose, Ken Bose and Vasquez family. Dominga Pilar Sanchez on the occasion of her 85th birthday. Ruby Sereno ken Rosario Garcia. Nagaputi may sakapsat, Thanksgiving and special intentions nagapukadagiti sumaganad, Mar, Sosi, and Isa. Nolet, Annabel, Kenti Familiana, Jenny Bersalona, birthday blessings offered by Ethan Gabriel Gabrillas and Hansien Ace Balikaw. Love offering from Mr. and Mrs. Eddie and Josie Sopnet and family, and Jodeline Sopnet Barbo. Love offering to Our Lady of the Immaculate Conception from the Apostleship of Prayer. Intay met nga ta na imatanganen no kasano ti panakayanak ti maysa nga ubing.
nang nangruna iti kaunaan nga anak. Mangted ti dakkel a pamalbaliwan ti pamilya. Balbaliwan na ti panagayat dagiti naganak manipud ti ayat a maisentro laeng kadakwada iti manangiparaman nga ayat amang lipaten iti bagbagida. Kastamet at umay ti ubing nga Jesus aramida na tayong met amang talikod ti bagbagida tapno intay maadal a panunuten ti Dios ken ti gimong tayo. Sapay kumata ti ubing nga Jesus nga intay daydayawen ita akas Santo Niño, aramiden na tayo ama nagparabor nga agserbi iti pada tayo a tao. Sponsor ti misa tayo ita ket iti apostolado ti kararag iso da payen ti agkanta. Umakder tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, ti grasya ni Apo tayo Hesu Kristo ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo ken ti panakiranod ti Espiritu Santo adda kumakada kayo. Fiesta ni Apo Santo Niño, fiesta tayo nga Pilipino, iti ubing ken oray payda tayo nga manakman. Agyaman tayo ken ni Apo Dios, tinsagot na kada tayo ti kinaubing ni Apo Jesus, nga oray iti kinaubing ni Apo Jesus, ket agdaydayaw tayo ken kuana, ken bigbigan tayo, nga adu iti parabor, nga isagot nan manipod iti kinaubing na, kada tayo. Itultuloy tayo daytoy, nga nainsingpetan, ken na espirituan, ngayon tayo panagdaydayaw, ken ni Apo Jesus, tapno iti kasta, agtultuloy latamet kada tayo, ti panangisalakan na. Agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabali namin, ken kada kayo met nakabsat, na siyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasi ak, ket Santa Maria nga agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ay kakaasid ako. Kaasyan na tayo kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon.
tayo. O Diyos, isamay mo kad kadakam tinapaypayso a panagraem ken Apo Jesus, urayag parangakas na kurapay a maladaga. Ipaay mo kumapay ang mabigbig mi ti kaadda ni Kristo nga anak mo iti amin na tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi, tapno addaan kam iti kananakem akas iti maysa nga ubing, iti kasta, makapudnumet ti puso mi nga umanugot iti turay ni Kristo, ket maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapu ken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios iti agnanayon nga awan inggana. Ito yung may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Naipasngay kada tayo iti may sarang ubing. Dagiti tao anag na iti kasipngetan. Nakita da tilawag anag payduma iti ranya. Nagnaed da iti daga dagiti anniniwan. Yamita agranyag kadakwada iti lawag. Hasta una iti ragsakda. O Apo, inyag mo ti ragpuda. Kapu ti inaramid mo, agragragsakda akas iti panagragsak, dagiti aganani. Wenno bingbingay, iti sinamsamda. Winayawaya amida, iti nakaadipinan da. Inikat mo ti pangor, anang parparigat kadakwada. Sikati ng parmek iti nasyon, anang idadanes ken nang irurumen kadagiti tattao. Akas iti panang parmek mo, iti armada, iti medyan, iti ununana. Mapuuran to ti amin na sapatos, ken dagiti dara-dara apagan-anay, dagiti soldado arim maot. Naipasngay kada tayo, iti maysa nga ubing, at da ubing nga lalaki, anay ted kada tayo. Et isunto ti mangituray kada tayo, maawagan to iti masirib ang mamagbaga, man nakabali na Diyos, agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Umileg to, umileg, tinarian, apan nakabalin na. At dantulat na kapya, ti pagarian na. Isunto ti sumukat, kini Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na, iti kinapudno, ken kinalinteg, manipod ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden, amin daytoy ti Apo, aman nakabalin amin. Nakabsa, isa o ti Apo. Kantaan niyo ti Apo iti baro a kanta. Kapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balaygi babaen ti bileg. Ken tinasantuan apan nakabalin na.
Kinwaragawag ti Apo ti panagbalay gina. Impakaamuna kadagiti pagilian, ti panakabalin na amang isalakan. Tinumpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panagbalay ti Dios tayo. Idir iyo da kayo amin adaga ti pagdaydayaw yu ti Apo itanok yu kadagiti kanta ken diri ti rago. Agarpa kayo nga agkanta, amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rago iti samo ti Apo maari. Adanggayan dagiti trumpeta ken tanggoyo. Ito yung may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Iti panakipagmaymaysa tayo kan Kristo, binendisyonan na tayo iti amin na espiritual na sagot nga adda sa dilangit. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo Hesu Kristo. Iti panakipagmaymaysa na ken Kristo, binendisyonan na tayo iti amin na espiritual na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay di pa nakaparso at ilubong, pinili na tayo ni Diyos at malinapupan na pabayan ken Kristo. Tapno na santuan ken awan makapabarawan tayo iti sangwanan na. Palinan na tayo nga anak na, dahito iti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gapo iti nagloryaan na parabor na. Kapot inted na kada tayo asagot nga da iti dungdungwen na nga anak. Kapo iti daytoy, manipod iti nalabag ko iti pamatayo ken Apo Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin na tattao ti Diyos. Diyak nagsardeng nga agyaman iti Diyos, kapo kada kayo. Malagip kayo kadagiti karkararap ko, ket idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo ay Hesu Kristo, itinagloryaan nga ma, nga ited na kada kayo, ti Espiritu, ang mamagsirib, ken mangiparangaran ti Diyos kada kayo. Tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko ang malupatan ko ma, dagiti pampanunot yo. Tapno makita yo ti lawag na. Tapno maamuan nyo, tinamnama, anangayaban na kada kayo. Ikinabaknang dagiti nakakaskas daaw a bendisyon, ngayong karina kadagiti tattao na. Ngabsat, isaw ni Apo. Sa
Ti Apo adda kumakada kayo. Sa kumamit ken May basa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Adda tattao anang yeg kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kuma ti ima na kadakwada ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus tinaramid dagiti adalan. Nagunget, palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak, kinunana kadakwada. Iyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada, tiag tagikwa, iti pagarian ti Diyos. Laglagi penyo, adin ko makastrek iti pagarian ti Diyos, isi asino man adi umawat, iti daytoy apagarian, akas iti panangawat, iti maysa nga ubing. Kalpasan na, sinaklot na dagiti ubing, ket impatay na ti ima na iti tunggal may sa kadakwada, sana binendisyonan ida. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag nga sapayo, kakabsat, yay Cebu, madaman, wano nang rugin, dagiti ramrambakda, iti piyesta ni Apo Santo Niño. Apay nga pit senyor, kunada niya ti pit senyor. Ya nga na-research sa dato Holy Lord, Viva pit senyor, kunada mat. Nga kuna tayo magat, Viva Senyor Santo Niño. Kuna tayo mat. Ngam oray noan niya naman, itangal daw, ket piyesta. Piyesta tayo nga Pilipino. Intono, sakbay nga malpas iti misa, ket awisag to adda ubing, no ubing umayda dito'y sango. Na maited ti espesyal nga bendisyon para kadakwada. Ket intono makankanta iti kanta nga panggibos may tadto matipan nakabless dagiti inawityo nga imahen ni Apo Santo Niño adain tugot yo awante daduma daditoy segun iti pakasaritaan iti Pilipinas iti daydi panagbunyag ni Reyna Umamay nga idikip manabunyagan ket naipanagan ken kuanan iti nagan iti Reyna ijay Espanya kuana tinagbalin nga naganan naaramid daytoy di 1521 iyo umay ni Ferdinand Magellan na nagkukuyog at kinakuyog na paimat nga sa magmamano nga papadi. Sinagutan ni Ferdinand Magellan daytoy nga reyna iti imahe ni ubing a Jesus. Ket mabalintay nga kunaen kaabsat nga dayta iti nang marka iti pannakairugi ti fiesta ti Santo Niño. Nagsaknap iti entero apagilian tayo. Ket nagbalin nakapatpateg kada tayo daytoy a piyesta nga no dadduma malablabsan pay dagiti dadduma nga kakabsat tayo a Pilipino pagbalinan dametten ni Apo Santo Niño nga kaslaman anting-anting da ar-arak kadagiti store kuno niya naman nga business establishment ngem ala no adaman dagitoy sapay kumata sa anda nga malipatan nga daytoy ngem patakderda wano in kabitda iti diding wano niya naman anakay kabitan na kaspay kadagiti luglogan ket iso daytoy ti Dios tayo ti Dios at mao ket nakipagbiag kada tayo awan kumati sa bali nga kayat na asa uwen
Ala, ituloy tayo. Tinawat dagiti obispo tayo dito'y Pilipinas, iti Santo Papa, iti panangted na kada tayo dito'y Pilipinas, iti special permission para iti liturhiya. Ang marambakan daytoy piyesta ni Apo Santo Niño, iti tunggal may 4 a Domingo, iti Enero. Daytoy nga aldaw nga rod, 3rd Sunday of January. Kastamat nga iti Universal Church, di Cebu Bukalalubong, indeklara ni Santo Papa, adag iti collection itang aldaw, ket iramit ka ni Apo Obispo, itad nanto madyo opisina ti Santo Papa, ket maiwaras daytoy nga collections. Kadagiti agkasapulan nga ubing, iti naduma-duma apaset iti lubong. Kabsat, napatag unay dagiti ubing. Amok nga aprobaran nyo amin daytoy, ken riknayo paymat daytoy. Napatag damat unay kani Apo Jesus, ang runaan na. Ay ayate ni Apo Jesus ida, iso akinonana iti ebanghelyo nga nangeg tayo ita. Alubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak. Iyo paritan ida. Tadagiti kas kadakwada. Yag tagikwa iti pagarian ti langit. Ang ibagbagamot ani Apo Jesus nga dagiti ubing la ang tagtagikwa iti pagarian ti Dios. Saan? Tentuloy na no saan ka ngagbalin akas kadagitoy nga ubing. Kayat na nga sa uwan tigalad, nasinaw agalad, iti maysa nga ubing, ang kanto makapan, iti pagarian. Itati ko na ni Apo Jesus. So ti Apo, binendisyonan na dagiti ubing, nga imasidag iti kenkwana. Bendisyonan na tayo kumamet, ti Apo. Bendisyonan na dagiti ubing tayo, iti agdama. Taawan, tigaway da. Ida masalakniban, tibukod da abagi. Bendisyonan tayo nga rod kumamet, dagiti ubing tayo. Ket da tayo timang salwan, kadakwada. Nga madong amin, dagiti mangdadada dahil itan, iti naganos abiyag dagiti ubing. Ilako da ida, na uyong dagiti naganak da, iti di may kanatad agapo. At da pamilya ang mangihimot kadagiti ubing iti panakaadal da iti na Diyosan. Natakneng ken nalintaga panagbiag. Iparit da nga umayda dito'y simbaan. Iparit da nga umayda makimisa. Kakabsat, ipatay met nga rod. Dagiti ima tayo kadakwada. As iti naramid ni Apo Jesus. Isuro ken kibinan tayo dagiti ubing. Kaputa isodanton dagiti manakman iti masakbayan. Mangmangagtay dagiti komentaryo nga ay saan nakas idin dagiti ubing ita. Idi may sala nga panagmulagat ti manakman agtalnadan. Ngamita minulagatan mida mulagatan da kamet. Apay nga ta nagbali na kasta. Apay, may salat isang bat na tayo mula nga manakman, iti makaiga po. Nalabit, adan, pasit, nagkurangan tayo. Iti panangisuro, kadagiti ubing, ken mangtubngar. Dejay, tiyamok nga may isang dakkel nga problema. Saan tayo nga kayat nga tubngaren ida, naditay kayat nga pasaktan ida. Ipanangtubngar ket saan nga panangdosa. Saan mo nga abauten, kuno saan mo nga kuduten, lapigosen, kuno pagsasauan iti kakadakes. Ipanangtubngar ket iso datay naayat, kuno napuno iti panangipate, nga panangisuro, ken panangibagam kadakwada.
No anya ti pudno, ken no anya iti saan nga mayan nato. Tatay ko mga rod kat di kakabsat, iti tolbag iti panakailukat kadagiti ubing, iti napintas ken makaayayo a kababalin. Datayo ti instrumento, tapno maadal da ti panagbiag, akas iti kunan ni San Pablo, iti surat na kadagiti taga-Efeso, nga nangagtayo ita. Panagbiag, alinapunos, iti na espirituan asagot, nga ited ti Diyos, ited ni Kristo. When, agsublitan nga rod kuma, kadagiti iti maiparbang, pidutan tay kadimanen, dagiti natin nagtay anapintas, apan ang isuro kadagiti ubing, kan itinda panangibiyagmet iti pamati. Apay ngamin nga, no masadot di ubing nga agriing, nga umay makimisa iti Domingo, binaybay amlatan. Apay nga awan ni kastoy, no ada sa ludsod, ano kasjay na daduma kadagiti umay makimisa nga naganak. Di pa'y mo nakariing apo. Kasjay latan na ya. Padasan tayo ko mga baliwan day jay. Padasan tayo ko mga nung masapol nga aramiden tayo, pilitan tayo ida. Taawan ti sa baling nga wagas, no di iti umunak manang pilit kadakwada. May kadwa, iso da ito ti bagakto kada kayo. Ngamituloy tayo pa'y. Agragragsak ka nagyamyaman ni Pablo, kaputa nadamag na. Adagiti tattao idin iti Efeso, kalpasan nga napanakinas kasabaan ida, ket inawat dan nga iti uneg ti puso da, ti pamati ka ni Yesu Kristo. Ken naadal ta payen, ti mangipateg iti tunggal maysa. Importante rejay, naadal dan ti mangipateg iti tunggal maysa. Iti baet ken labes dagiti adu nga pagkurangan ti tunggal maysa. Daytoy iti bagbagak nga may kadwa. Ikabilgan ngamin nga estratehiya iti panangisuro kadagiti ubing may papan iti biag. Ket babaen iti mismo nga panangibiyag mo iti isurom kadakwada. You practice what you preach. Maisurum laeng ti kapya, no natal na si ka mismo, natal na ti panunot ken pusom. Maisurum ti ragsak, ti makipagbiag ka ni Kristo, no mismo adi ka nagbalin nga ugbog, iti panagliday ken panagsagaba, ti pamilya, wenno ti sabali a tao. Maisurum ti ayat ni Kristo, no ti tunggal agaon iti puso ken ngiwat mo, ket makaited iti namnama, tibker ken lag-an tirikna. Kita nga rod kakabsat, ngin tayo panagrambak iti fiesta ni Apo Santo ninyo, awisan na tayo ti Diyos, ngay biyag tayo isona, iti bukod tayo panagbiag, ganiti biyag tayo anayin gimungan. Paregtaan tayo dagiti na espirituan ken na relihiyosuan nga araramid tayo. Iti yung nagtisimbaan ken oray kadagiti pagtaengan tapno mairaman tayo ang makipagtagikwanto iti pagarian na kas itin karina may panggep kadagiti ubing. Agtalinaed tayo kumaasipupudno iti sao ken aramid. Agtalinaed kuma asilulukat isibubukel a panagbiag tayo amangawat iti adu nga grasya ti Apo. Agyaman tayo ken ni Apo Dios at imao ket nagipagbiag kada tayo. Amen. Iwaragawag tayo ti pamati tayo, mamati iti may sa Diyos. Ama, aman na kabalina. Anamar sa walang langit, ken daga. Ken kadag amin, makita, ken makita. Ken iti may sa mga ani Yesu Kristo. Ugog tong anak ng Diyos. Nagtao ang mga sakbay ng Iti amin na tiyempo.
Diyos sa nagtao dito Diyos, silaw at nagtao, silaw. Paypayso ang Diyos sa tao. tinapaypayso ang Diyos. Nayanak saan anaparso, Diyos sa kasmetaing iti Ama. Ket kapukenkuanan aramid iti amin adda. Kapukan na tayo ang tao, ket kaputi panakay sa langit. Mulo ka nagkapos sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Ipanakabalin sa Espiritu Santo, ket nagbalin ang tao. Sa metanaylan sa iti krus, gapukada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuog ket naitanem, nagungari ti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti na santo na surat. Imuli sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno kumenda dagiti sinibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na din to agpatingga. Mamatiak met iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu nagtao iti Ama ken iti Anak, ket pagrupbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbaso. Namaem panagmuhat at tinatay, ket ipanagbiag lugo masakaya. Kabsat kumararag tayo ken ni Apo Jesus, ang nagbali na kasmay sa nga ubing, tapno pagbalinen na tayo nga anak ti Ama. Ti isong bat tayo iti tunggal kararag, Apo palubosam dagiti ubing nga umayken ka. Ako kalusa ang nagtubig ang maikin. Tapno agtalinaed kuma tinapintas a panagkikinaawatan dagiti naganak ken dagiti anak da. Tapno dagiti naganak inda ko maiwanwan dagiti anak da ngagbalin a responsable. Ken tapno dagiti anak ket dayawen da dagiti naganak kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Ako kalusa ang nagtubig ang maikin. Umayken. Tapno dagiti saan a naparaburan ti anak agtalek da kuma iti masakbayan ket indapay kuma masarakan ti ragsak ti panagbiag ken tapno agbalinda a nabunga kadagiti sabali a banag. Tapno dagiti napukawan ti anak maliwliwada. Kumararag tayo iti Apo. Ako Palubosam dagiti ubing nga umayken ka. Tapno dagiti agkitakit a maadaan iti anak wenno dagiti saan a nalaing amang patanor ken mangpadakkel kadagiti anak da nga agbalin a nasayaat. Inda ko mamatulungan babaeng kadagiti na Kristiyanwan agimong. Kumararag tayo iti Apo. Apo palubosam dagiti ubing nga umayken ka. Tapno dagiti ubing ket agbiagda iti seguridad ken nabara apan nakaayat. Tapno inda kumagdakkel akas managayat ti kapya a mangipatek kadagiti babasi. Kumararag tayo iti Apo. Apo palubosam dagiti ubing nga umayken ka. Tapno agbalintay kumaakas kadagiti ubing analaing amang katawa kadagiti kabukbukudan tay a kinapatek. Ken silulukat iti puso na para iti Diyos, ken kadagiti dadduma at tao. Kumararag tayo iti Apo. Ako kalusa ang nagtubig ang maikin. Tapno hintay kumagbiag nga asideg iti Diyos, kas bumingbingay iti kinapakumbaba ni Kristo, ken nagtawid iti gloryana. Kumararag tayo iti Apo. Ako kalusa ang Dagiti ubing nga umayken ka. Agpaay kadagiti kabukbukudan tay apanggep. Kumararag tayo iti Apo. Apo palubosam dagiti ubing nga umayken. Apo mi a Hesu Kristo, denggem dagiti karkararag, dagiti napanglaw, ken dagiti babasit. Kaputa si kati Apo, iti agnanayon nga awan inggana.
kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo. Makayayo da iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Ya ako, at nakakalayo din danon sa Espino. Ket may paay, paiyayawa, ket pakaigorya ang inagan. Ken kastan, pagimbagan tayo, ken kadakupan, sa San Juan ng Iglesia. O Diyos nga amami, itinaragsa ka puso, ken itinabiyag a pamati. Rambakan mi ita, ti misteryo, ti panagbiag ni Apo Jesus sa kasubing. Babaen, dagitoy daton, ipaay mo kadi, ta makapudno kami, iti panagdaydayo mi iti anak mo. Isong agbiag ka nagari, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti Apo, adda kumakada kayo. Itag-ayo, dagitapos pusoyo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno na yung may kari ket rombeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka, o Apo, na santuan nga Ama, man nakabalin ket agnanayo na Dios. Nakastaunay ti panangayayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta, ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken ni Kristo, ket dagiti kinagasat anapukaw mi, gapu iti kinasukir mi, gapu iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata makidanggay kam kadagiti angheles, ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken ka ket kunami. Napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna sa kaitaasan. Pudnoon ay Apo, abiig ka santo, ket sika ti gubwayan, ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod nga ipaay mo te spiritum, amang pasanto kadagitoy daton. Tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idisakbay ayawat na asiayat ti bagina tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di panang rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbason. Aramidan nyo na ito'y apangilaglagip yo kanya.
Ti misteryo ti pammati. Iti nga rod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo, amay kari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken na konsagrar. Laglagipem pay apo, dagiti kakabsat mi, amat maturog asin nanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo sikakay sa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama. Ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ken na adalan, kadagiti na Diyosa na panursuro, turdan tayo ti agpuna. Dawaten mi ken kaaputay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kadasi aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami.
kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngagapu kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag kenagari, iti agnanayon nga awan ingkana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo, Sa kumamit ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Adtoy ti kordero ti Diyos, ni Apo Jesus, ti Diyos at imao, ket nakipagbiag kada tayo. Nagasat tay amin nga inawis na iti padayana. Apo, jak may kari, may kakanya, yan ti may sanay nga sao, mapaimbagton to'y kararwa.
Parintomen tayo. Kararag ti may kadagaso tatawin ti parokya ti Piligan. Umana kabalin ka nagnanayon nga ama, nagkapuken ka ti biyagmi ken amin ako kwami. Napno dagiti puspuso mi diragpo ken panagyaman kapo tanadanon mi ti may kadagaso tatawin ti pinakristyano mi at tagapiligan. Si Papa kumbaba kami amang tigwig asikat ti kapo ti panakadanon mi ti daytoy apaset ti panagdaldaliasat mi. Kas panagyaman ni na isang sangayan at grasya ken sagot. Kaya tumi nga ipiyag pangmati mi tiwagas sa nabunga ken napuno iti kay papanan. Idatong mi ti imong mi tapnang balingkang agimong ni Kristo iti sidong isimpaan dahil nagkakarupa. Ikumit mi ti pagpagimi asumurot ken ni Kristo ket sangsang kamay sakang magdaliasan iti dalan ti ayan. Kinalingted ken kinasanto. Kakumaan mi ti agbyag kas agkakabsat ket agbalingkaw ang anakman akatalek mo. Aday pinaruway ang parabol mo. Kas itigimong iti dagiti apostoles. Na Diyosan nga ina Maria Immaculada Concepcion, sikat inami ang malagayat ken mangilala. Sikat ikired mi ken mangibin kada paghinga ang turong ken ni Kristo. Tapno ti amin abanang ken aramiden mi agbalinda alanga ti panagyaman mi ti Dios ken panagserbi iti misyon na. Kapo ken Kristo nga anak mo ken ako ni amin. Tumakder. Kumararag tayo. Apo kalpasan, ti panakataraon mi itinasanto na Eucharistia, ipaay mo kadi, tababaen ti panulong ti anak mo, nga impas ngay ni Birhen Maria, kan kanayon laeng, at ipagayatam ti birbiruken mi, ket iti panagadu dagiti tawen mi, umadado kumamet ti kinamanakem, ken ti grasya kada kami. Iti kasta, maawatan mi, ket aramiden mi dagiti bambanag a makaiayo ken ka. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Dagiti agngayangay sumrek sakramento ti kasal. Ni Mark Jerome Kumilang, anak da Mario Kumilang, ken Maribel Bunsaan at Agalaskig, Piligan. Kaya't na ay kalaysa ni Charmaine Pariñas, anak da Avelino Bunsaan, ken Estela Bunsaan at Agangabuntot Langiten. Petsa ti kasar, January 27, 2024. Lugar ang pagkasaran, St. Joseph Parish, Langiten, Abra. Ni Jimbo Urbano, anak na Arnel Urbano, ken Jesseline Anical at Agalaskig, Piligan. Kaya't na ikalaysa ni Robin Charmaine Sarmiento, anak na Robin Sarmiento, ken Maria Leonora Casimiro at Agapasig City. Petsa ti kasar, February 28, 2024. Lugar ang pagkasaran, San Antonio de Padua Parish, Nasugbo, Batangas. Kalpasan ti may kadwa ang misa marami ti prosesyon ang pagdaydayaw kani Apo Santo Niño nga agpulpos sa grounds ti St. Mary High School. Agyaman tayo kadag inayat nga ng sponsor para ti merienda nga maited kadag tubig tumalpas ti prosesyon. Iti alas 9:30 ita abigat, misa sa jay araw. Alas 4 numalem, misa sa jay imuli. Agyaman tayo kadang apostolado ni Karara, kanang sponsor, kanang idaulo, ti panagkanta, kan panagidaton, ti misa tayo. Thank you very much. Tumakder. Awisek sa gitiuping nga umayda dito'y sango para iti bendisyon para kadakwada.Estamat lagi ti adaan iti Santo Niño.
himos, kabayaan na mga walisan ni amin, kaya na isang sa atin, ang wala natin imahen ni ang Santo Niño, nagdalimuin na nagkaroon kayo amin, kawatin ka na kayo na at kayo magkakitigimayo para hindi para mabendisyon na yung ipin. Di ako at dawa at tayo. Kumarahap kayo. Diyos sa manakabalin iti amin. Timbaon mo ni Apo Jesus iti silong ti pamilya na Jose and Maria. Tayo pasmay ket timmakkel as kadagay na ubing malaksit asaan anamulitan iti paso. Bendisyonan ka dito'y ubing at dahil-dahitoy kas kamet iti amin nga ubing iti dahito'y agdama kalawen ket nasasa iti niya. Italek-iket ka o Ama, dagiti ubing dito'y parang kami ken bilin. Ket iti maragaya ken natumumunay na imam. Masakit ni pagdaguma iti anyaman na kita ti sakit. Mailisi na iti anyaman na pagdaan kasi iti krimen, aksidente na ken kalamidad. Kas kamit amay kalawan, iti anyaman na kita iti pagpasugan iti panuno, sabo, arami, ken kalamidad. Bendisyonan kanila at magbalin na ang ay-ayo, ken magnetrato kada ipinaganap na, ken iti katimukan na. Sabay ko Ama, kada ipinaganap ken amin alakailan, at palinda ang nalintek kapag tuladan ng Etioping. Kaya't tuladan kami at ipinaisigudan sa buhay ng Etioping. Kasi ikinasimple, kinainosente, kaya't kinakawan ang marami. Nawatan nila ito'y ilagan nila sa Panginoon na Jesus. Amen. Kaya't bendisyonan na tayo